Oh yeah, baby. Oh yeah. Ano kwanda ivangara butiki indrindra koanao hividy fitaovagna elektrôniky matetiky raha karaha zegny mbo misy garantiny fa ninaka fitiavagna haritry mandraky satoria sy telefôny ke raha tra batterie na misy panike agnano circuit sisy raha itaognanao mandra matitaka ho mamamia amiako anao zegny lo miragna tele koa tsisy anao zamara fitiavagna garanti amiako anao bebia sisy andra miaratra ko fankilanao zasava ty fitiavagna lafolia foko anao egnana sy mety lany daty satria ho mandra maty oh yeah. Tegna marigna zaminao fanigna tegna fitiavagna sy iravagna mahazo matoky anao ataoko empaka misangisangy sisy saka atahoranao sy resaka vandivandy tiako telefôny ke raha tra batterie na misy panike agnano circuit sisy raha itaognanao mandra matitaka ho mamamia amiako anao zegny lo miragna tele koa tsisy anao zamara fitiavagna garanti amiako anao bebia sisy andra miaratra ko fankilanao zasava ty fitiavagna lafolia foko anao egnana sy mety lany daty satria ho mandra maty oh yeah. Fitiavagna garanti amiako anao bebia sisy andra niaratra ko fankilanao zasava fitiavagna lafolia foko anao